Ыңғайлы сәнді әрі тиімді бағадағы аяқ киімдер Беларусь елінен жеткізілген сапалы аяқ киімдер тұтынушыны осындай артықшылықтарымен баурап алады. Жоғары сапалы өнімді алу үшін арнайы келетін ақтөбеліктер аз емес. Ал аяқ киім жәрмеңкесінде алғаш рет бас сұққан тұрғындарды Беларусь өнімдерінің алуан түрлілігі мен жоғары сапасы таң қалдыруда. Жәрмеңкеде қысқы күзгі аяқ киімдердің түрі бар, ұзыны да қысқа қоныштысы да табылады. Сондай-ақ денсаулығыңызға байланысты ортопедиялық өнімдерді де осынан табасыз. Жаздың аяқ киімдері әзірге жиналмаған. Жылы елдерге сапарлап шықпақшы болсаңыз, бас сұғуыңызға болады. Жаздық бәтеңкелерге жеңілдіктер беріледі, дегенмен сапалы аяқ киімдер бағасы қалтаңызға салмақ салмайды деуге болады. Себебі етіктердің бағасы 11 000 теңгеден басталып, ең жоғарғы баға 60 000 теңгеге дейін барады. Постоянный покупатели, новые покупатели. Сіздің қалаңызда алғашқы жәрмеңке емес, біздерді үнемі күтеді, өйткені өнімдеріміз өте сапалы. Сәні де, сапасы да бір-бірін толықтырып тұр. Күздік аяқ киімдердің кең таңдауы бар. Міне бірер күнде қысқа топтама келе жатыр. Әйелдер өлшемдері 35-тен бастап 45-ке дейін барады. Ал ерлер аяқ киімдері 37 өлшемнен 49-шы өлшемге дейін. Топтамада қайталанбайтын үлгілер болады, сондықтан асығыңыздар. Бағалары да қол жетімді. Аяқ киімдер таза Бұлғарыдан тігілген ақтөбеліктер үшін Беларусь елінен жеткізілген өнімдер саудасы қарашайының соңына дейін жалғасады. Таза Бұлғарыдан жасалған аяқ киімдер жәрмеңкесі сізді Шохан Уәлихан көшесі 35-ші ғимаратта әр күн сайын сағат таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін күтеді.